Awang ne yang ayebu Jisu Krista me salam, Christian nokshalan moilan te pha tamnang. Ngai nibu hatcha me wang e Christian Home Week taitam ya e tailak ngonang. Akeng nyuwa Krista noksha nyoi ngok. Hatau akeng nyu me ya phan yang e, hibak aching ha ya e, taman phai Kahwang ngao ya e painang. Awang ne tau alai cha hake inang, Kolosi aphong 3 aleng 18 mabu 24 me lem ngoi e. Sheko nyulan, yungwan ba me, hangke wang a ngoi, hake yoi natan ba phang me ngoi ya. Natan ba lan, yoi sheko nyulan te kandau, hayang e iman te, tanyau tanyam. Nahalan, shimin lamphe me, noman ne yoi nyu ba te ngao chai ya. Hangjing ne, tau ba yungwan ba mong ha ne tamnang. Payonglan, noman hayimlan te ta te, ti tau ma, iman la wang a malak. Rabalan, noman ne, auyin noman jing ne, kadong nyu nokpulan ngonang. Shimin lamphe me, iman ngao chai tau. Kada mongmai ne, tampalan ki, iman ne, lailak te, iman mongmai ya tamlak jing ne, shaha ye che. Hapoi, yungwan ba te, nyampu phai, lantapu mong phai lingtau. Noman ne hanghe linglak ai, kada te ye che, hapoi, yungwan ba te, mongjang e shai phai lingtau. Awang ne, Christian noksha se hangkibu noksha te nyekpu si. Matthew aphong 7 me, Jisu e ibu me, Krista nying me ya e, Krista longtang me lingbu noksha te, Christian noksha se nyekpu ne ngenang. Kolosi aphong 3 me, Christian noksha me, sheko natan ba me, hayim hai nyu ba ba me. Hayang e, noksha me, tuiling shaoshan bu hai, nokpu ba me. Krista me, ating lakpu a, meke yingi bu te, mong hum bu angnang. Hayang e, kanbu kai e, shimin lamphe me, nyai shim me, oknang se, ngao bu ngenang. Yelak pe Hinsen aphong 6, aleng 4 bu 9 te laiwan te. Mosa e Israel nokshalan te akümba nyau alai bu me. Awang ne nyu ba lan e yungwan ba te mongjang e shai e, yaha e shai e. Hayang e wong khong kümbu e kandau se ngao bu ngenang. Taukhai noksha me, nyu balan temana Kahwang hau tamlak akeng nyu ne ngao bu ngenang. Nyi shibu ba me, ha naolan te yelak pe Kahwang ngao kham nyau tamtau. Hatau kai e, jin lili me, Kahwang shingbu hai, ete nyambu phai, ke matailak se ngao bu ngenang. Lüm shibu ba me, Kolosi aphong 3 aleng 24 macha, Ephesia aphong 6 aleng 4, Tat Ngao 22 aleng 6 te laiwan te. Hayimlan te ta te, hapoi, yungwan bai hau bu hai, nyau alai bu jing, nyau alai bu me jong ne tamtau. Hayang e au pe iman lungmai ne menglak ai. Iman e tau tai tau lak se ngao bu ngenang. Tenyih Christian noksha me, Kahwang ete nyekbu, apa upa, min ayong, phayang e, balan, teman te, noksha linglak hangki phai shon bu ngenang. Tenyih nanga, gazetted officer cha ne meng na ok. Nanga politician ne meng na ok. Kunyau ba ne, jinghai ban woi ba ne, yesi kama, kaham ba ne, meng na ok. Hapoi, hatau lili a, noksha me akhung wang nang. Taukhai, noksha me, sheko nyu ha te kan bu me, pau tik bu me, nyau alai bu hai shom ai bu me, hayang e, yo bu khum bu me, khak shu e. Woibu me lingbuba Kahwang nyoi ngo, hao tamlaka palan toishao ayong ja ngonang. Christian noksha me, nyu ja ayin me, ina nyaibu, nan okbu, hüyange Kahwang te nyamlebu. Ünyo phan ne phabu kaiye, ünyei ne, noksha me, ütinglakbu me, wongnang ne tamnang. Ütinglakbu sheko ja ngohbu phongjong me, konjong ngai tamnang. Hüyange konjong e noksha ümei lingnang. Ephesia üpong 6 üleng 15 me, Christian noksha me pu üpaipu hayimlan, numan e yoi nyuba ngao jaitüoh she ipu ngenang. Nang nyu hüyange nang pa phei ngohwante, iman monghüm mongha tamlak ne, nang nyoi ngoh ngohlak yang. Aope nang, nang nyu nang pa mepu ya ne, school te, college te, jeje kema ülao, toijong me ngohlak ei. Nyu pa e ngaopu ngao, mükshao me leye, kanting e ngohpu kaiye, nang e wünjaipu üyin ja ne ngohlak wongpong yang. Ünyo, hayimlan e hipak phi me nyu pa te wangshim phapu hei minyong phapu phei ngohlak yang. Ünyo nyu pa jingne yoppu hayimlan ne menglak yang. Tenyih teman Christian nokshalan te laiwante, Christian ütinglakpu hei nyao nyoi ngoh nyao leipu yenangpu kaiye, mapu nokshalan menge taipu ngenang. Isaiah üpong 22, üleng 23 mepu 25 ngoi she tao hüke yelakpe inang. Hanlok ja liye, taowe nyoijing me i mongjonge monge tamlak, hüyange iya noksha khongkümpu jingne yi ünonpu nyoine menglak. Hüyange i noksha müktishiwa khongküm pu üpaipu hei jalonpu, hüyange wanha shengha khongküm kamha wengsheng me linne i me kinlak. Tüopa nyih me, okeshangpu Youngwanpa inang. Mongjonge monge ngohpu hanlak polak, hüyange yeilak, hüyange tüopa me, kinyange ngohpu khongkümpu jingne, ükümpa ne menglak, Youngwanpa ngaoyangki. Isaiah lai me laiwante-o, noksha me ünyei ne nyupalan, teman-a hanlak ja me lepe ngaopu ngenang. Hanlak, teman-e shinglak jingne, tenyih teman-e jonpu kojal. Hatüo hanlak. Noksha me, ünyei ne teman-e shongnyu me, hatüo hanlak taknang. Hüyange hatüo me, toinyu lahai long hei nyamtoi, hatüo me teman-e kinnang. Yeji kema mapu hatüo hanlak me, toinyu nanha, kamha wengsheng me linne kinnang. Hüpoi hatüo hanlak, aope pi te luwe yeonglak ei. Ite kinpu, hangki yi aope yihlak ei. Hatüo toinan yiwante kahtok te yeinang hüyange, hatüo hanlak phei jamshe, toinyu nanha ite kinpu lili, yeye meng tamnang. Tüokih-e, tenyih Christian noksha nyupalan, temante noksha phongjong linglak, pu üpaipu hayim naoyimlan nyao leiye jonge yongne tamlak. Jingheipan, hüyange pu meinok, hangke, tenyih nang te üte teman shang te hatüo kih-e ngohnang. Hanlak ja, pi te hangshin te lu ong, halan shinne, i me kinpu hangke, shangpu kih-e. Ülao kahtoknyu, sheng-ei ngin me, kahtoknyu muthei kat me yeje hüpoi, Kahwang ngao me, Kahwang te ütinglakpu me, teman mongje onge, Kahwang me shelu she teman ngoh pene meng kema, hanghi juwan pai ya boi, hatüowe teman mengpu ye oklak. Yeji kema, teman yongpu, teman noksha phongjong, hüyange teman toishaolan, hatüo me hango mengpu paopu ye ngailak. Hüpoi Kahwang ngao me teman luwe ye yongpu ne meng kema, teman shang me kepu noksha hangke yi, teman shang me kepu bumeinok jatheili hangke yi phei, teman hatüo me, teman mamshe, teman üyin noksha kaiye, hatüo menge tampu ne menglak. Hüyange hatüo menge tampu a, hipak ja jingne, wangpeng ja jingne yeje kema, jin ja jingne yeje, hüpoi hatüowa hayim huyim ngoi shepu jin lili menge tampu yaphan ne ngailak ne ngaopu ngenang. Tüokhei, teman üyin a, pi te takpu hanlak ja leye, Kahwang ngao me shemong she teman ngohlak ne ngaopu ngenang. Üma tenyih teman noksha me, teman noksha yaphan a hangke ngohnangki? Teman moilan-e yoiyoi noksha te ja me tok lei ha. Kahwang ngao me teman luwe ongpu noksha ne teman meng ya. Tenyih pange yahpu kahtoknyu me, teman Christian noksha ja ne yonge ngohnang. James üpong 2 üleng 26 me, toishao yenangpe ütinglakpu a ümang she ngaopu ngenang. Tenyih temante juwan ümeng ja peipu kaiye, teman yopnok khümjing te yetai ok. Hüpoi, taowe tainang, Christianlan, Christian nokshalan, teman jingne hatüo hipak a, hipak ümei ja ne mengkelak she. Hangjingne, shippe shapu hipak ümei ne, noksha shippe shapu hei nyüo leipu me, ja hei ja mongjang me, yoppe khümpu hei ütinglakpu wongnange tamnang. Hüyange hatüo kih-e, yoiyoi noksha me, phaowante, sheko netanpa me, hüyange nyupa hei hayimpa me, hüyange noksha me ngohpu, pheipu yapu moilanpa me, mongjonge shippe shapu phei, Kahwang ngao me, tenyih noksha me ngohnang she, ütinglak-e tainang. Teman noksha Kahwang te phanne phapu kaiye, yoi noksha shaha meipu ne yeje. Hüpoi yoi shimnyu shimpalan, hei yupi jing shimlan jingne yo, teman noksha mepu shinge yahpu hei leppu üyong ngaitamnang. Hüyange ngoikelak jin lili me, monghüm üyong hei ütinglakpu pa tamlak a, teman Christian toishao hei nyoi ngoh kaiye haotamnang. Üküm ne, Matthew üpong 12 üleng 33 me leiwante, ülick ümei ngailak jingne, üpe ümei ne menglak ngaopu ngenang. Ülick ümei ngailak jingne, pe ümei ne, teman Christian nokshalan moilan meng ha she, Kahwang ngao kaiye halan ke ngao tamnang, Kahwang ngao-e teman moilan te moiman pha.